Family, welcome back to my YouTube channel. Lasi kadokave aphanta adap kimi kardom de adon mari atum, vlogs kevan avis tame ajir dingpik anlo. Lasi pini abang puthot vlog nanglitum aphan chetong long pon ning arongpiklo yo, don mari atum. Si pini vlogs abang hedi don mari atum mane hala neli mahai atum hedi horbong pumthom kedamji pu, lasi mane nihu arnam ta kehom damji pu ya le, lasi non abang ke kedamji pu ple neli sitame kedunji, neli abang hala di auto pensi dunji pu. Mane gari hedi closer ta humni dong pari auto hum thom, lasi nanglangdun ikbom ade ho nangpaklang pon ikbom pu. Pini vlog abang hedi interesting piji kecheng pen kejut nanglangdun don mari atum. Tangte family yo, non abang ke kebar thu pu ple yo, pu abang ke kesar atum lo yo. Pu abang ke horbong chevek pon atum lo yo, latum abang ke. Tangte family, non abang ke kedam thu pu ple yo, chethap et lo yo, lapu abang ke, lapu closer arlo sitame di chethap lap lap lo. Ke lapu abang ke areng dopik lang yon ta chiyai ne chiyai ne. Okay, lapu abang ke, ladak abang ke la han pen ne sisa or lahai si thap pon yo don mari atum ladak. Abang ke boiler pen si pon ladak abang ke. Konatsi dai map lo tangte di Volongkom Aji si kedamji, dak Manja pen ho kedam ke lasi nanglangdun bom ho don mari atum. Ladak abang ke, ladak abang ke. Abang ke neli gari lo, ladak ta nangdunpo, lasi nanglangdun bom ya vlog abang. Kecheng pen kejut nanglangdun de ho. Atum yo, non abang ke kebar thu pu ple yo, chethap lap lap lo. Yo. Nanglangdun bom de, non abang kedam pu ple yo. Dak pen ye, tovar beng sitame nangpaklang pon bom pu he. Neli abang ke la auto pensi dunji pu. Ya kan, salah kapan tha. Ke lapu abang ke neli mahai asupo lo, osa lo, la abang ke pini peri kehang dai pi ale he. Ke lapu actress abang ke, lapu lo arloso abang ke don mari atum. Neli ni lo. Mo nangpaklang pon bom de, nanglangdun ikbom ho, don atum. Yo, lapu lo actress abang ke. Tangte family yo, non abang hedi Volongkom Aji anang le lo yo, mane kachinghon lang pu ya det. Party kachinghon lang pu ya he. Yo, ajak atum nangle vangve lang ya lo. Arve jang tu yo don mari atum yo non abang ke yo. Labang ke non abang ke, lapu abang ke Erigaon kedam atovar lo bang. Chini-ove lang ni sitame. Non abang la four lane atovar along masi dolo yo, neli abang ke nanglangdun ikbom de don mari atum, arve jang tu yo nangpaklang pon ikbom pu. Dome pigan samdom he. Pini si arve kejang cheng nang mati. Yo, lang lo yo, boss, boss tumben. Adam asari dunde ho. Lapu abang ke neli osa lo yo. Ni mahai lo de, mahai, mahai. Ong sar lo. Nanglangdun bom de ante. Non abang ke nangle vangve cholang bon holai. Gari hum abang he nangle le cholang. Kanghon lang yo non abang ke. Family yo, non abang ke di kele puplo yo, le dapo, non abang arve jang tu jo, te, te, te. Yo, lapu tovar na kalang lo yo. Tovar chinine det latum abang ke. Like and subscribe de, like and subscribe. Apar damji latum abang ke, tovar chinine det ma he. Nanglangdun bom de ho. Lapu abang ke, nini lo de ho. Non kedai arong, koson lo ni arong amen ke? Hemai Timung arong to don marli atum, Volongkom Aji alongsi dolo non nelitum. Emai Timung arong thal kedam arong amen abang la winger atum abang ta di yo. Tovar chinine to don marli atum. Apar damjet lo latum abang ta. Nanglang non mama de ho, harve jang do jo, cham lapu. Pila? Ledap po yo, don marli atum nang ke. Layan lo yo. Nangli lap lap lo. Nanglang non mama de, hadak lerok nangpaklang thupo non nang ke. Arve jangpik yo, cham ong hala dak lerok te nangpaklang pon thupo, nanglang non mama de. Nang dak family yo, non nang hedi, nangle chelo yo, dak hedi, Volongkom Aji along he. Lasi nanglang non mama de. Nangpaklang pon bompo. Pini kopisi vang lo lok ladak nangli than pachini ma? Oh, neli pachiniji alam theke lapulo la. Rupsing atum kehang keret akam si kevang neli nangkok lo yo la, Rongpihem. Neli don atum along vang-ik nangkok lo. Lapuson ta kereng no pen pen si. Hala, sebentar peri. Noi peri kehang ponji, puja lo. Yo. Aphan nangkok lo he. Ke. Alam atum, atum, lam. Than uta thekthe neli ta. Neli ta than nangkok lo. Ta, ta. Nang de family, yo. Lapu satu abang ke Harbong Ivan atum lo yo. Lapu atum abang ke. Harbong kum thom Ivan ya, ya, lasi. Nanglang non mama de ho. Don marli atum. Neli bo pulo yo non nang ke. Yo, non nang ke hedi. Adim nangle kaikai lo yo. Areng do ko yo ho, ko aphrang ta kedam lok lo. Nanglang non mama de ho, nangpaklang pon bompo. To, ono nang lo yo. Non nang ke lahai ro. Tangte don marli atum non nang ke hedi, nangle alo yo lasi non nang hedi, dak Volongkom Aji along si dolo, Rongpihem si do, neli pisar, neli abang pisar nang mane Rongpihem pinang mati di ladak ta. Timung hem pensi kevang he, ladak kevang abang ke. Lasi non abang nangle alo lasi. Nanglang non mama he nangpaklang pon-ik bompo de, don marli atum ha. Subscribe teng ne rino de don marli atum, lapen ne rino ho. Nanglang mama de don marli atum ha ta. Ada don marli atum ya, aku bang ke. Hani se. Ane don marli atum yo, lapu abang ke. An kehek loklok lo yo, abang ke. Lapu abang ya, an kehek loklok lo yo. Lapu abang ke. Koi ko. Tangte don marli atum, non abang ya di. Anam akam pini abang ke di tanglap lo piri kehang sitame. Lapu abang ke tanglap lo abang ke. Abang ke di don marli atum yo. An kehek lo yo lapu abang ke. Kangcherong lo don marli atum. Kangcherong lo dei don marli atum ho. Apor e non van lo, chilo. 4 baji lo. 4 o'clock lo don marli atum an. Non si Tangte don marli atum yo, non abang ke hedi. Chotang-et, juntang-et le hedi, non abang ke. Achedam thupo pulo yo, lapu abang ke. Neli mahai lo, mane pini. Ini hedi. Dak Arloso mane horbong pumni kevang he. Buklia, Nekbi athoi. Pen lapu ke. Hala ke neli hem asor lo. Nelitum horbong pumni vanlo. Lapen neli hem aso ong chingtung pu lapen. Seranam. Hang nangji pu lapen nelitum lahai aniyom niti klem kangsi ako nonke bhag athing yok thu pulo jo. Tangte don marli atum. Lapu abang hano jo. Ya, neli ni abang ke. Lapu la mane kong-er abang te di peri nangkehang pu ale he. Lasi. Anai kachedam thupo pulo jo don marli atum. Lasi di, pini a-vlog abang ke, dak an le pajut kong nang don marli atum. Lasi laso vlog abang mesen pulote di, like, share, subscribe, ino de ho don marli atum. Mo next vlog along le chetong thana.